រតនត្រ័យសវន្តាមីទូលព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះអង្គម្ចាស់ភិក្ខុធម្មាលង្ការោសូមលើកហាត់ប្រណម្យកម្បងអញ្ជលីនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះប្រជុំ៣នៃព្រះរតនត្រ័យដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងជ្រះថ្លាសពសពកាលមួយលើសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំព្រះអង្គគ្រូនៃតេបណ្ឌិតោព្រះបល្ល័ង្គខែបន្ទីមានជ័យ នឹងព្រះអង្គគ្រូថេតេញ្ញោសិង្ហជាព្រះគ្រូចៅតកាវត្តលួងស៊ីសវត្តរតនារាមព្រះអង្គគ្រូកោសលមនីបៀវឋាននិងព្រះគ្រូចៅតកាព្រះករណាគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់ជាទីគោរពសក្ការៈ អាត្មាសូមចម្រើនពរញាតិញោមបាសកបាសិកាលោកយាយលោកតាទាំងអស់គ្នាញាតិញោម นั่งจำรานโปตังอ๋อคณีนั่งตังอ๋อคณีอาจารย์คณะกรรมการอาสาบาสิกาลูกเยลูกตาได้บานเชิญมาจุบจุมคณีในขนมไงประมุ่นโรยไข่ผักกุนชนะบะเมย์สัปดาสะพุทธศักราชปีปันปรำโรยห้าสิบประมุ่นเติร์นไงตีสามสิบบุยไข่มีเนื้อชนะปีปันดับประมุ่ยไกรโล ก่อนสลับตัวอัดบานหาช่างงานไอ้ซอมาชีวิตบอกก่อนนั่งศพจัดทำจงกล่าวนั่งกอดบานหาช่างงานไอ้มาเป้เลยจังเติมอัดเมียนโกนอัดเมียนเจ้าอัดเมียนใดทั้งอ้อกระนั้นแต่คลันก็ใบบุญไม้ทุ่มตรำอัดบานนั่งจังบาน เมียนกรมการเงินเติมนั่งก็เอาจุยงูตึกไอ้กอดทองให้โยกสมเหลี่ยมเป๊ะนั่งเตาสเลี่ยไอ้กอดบานทำไมนั่งมุ่นนั่งออกชีวิตเติมหน่อยบานสเลี่ยทำไมเองเกย์ไอ้บานหาช่างงานเองเกย์ก็น่ะนั่งยืดยืดในซาเรื่องนั่งเต้นนะสมเหตุโยมเตรียมอ๋อเชิดทลาอาณาโมตันเดียบบอลนั่งพองนะเหตุโยมสมอาณาโมตันเดียก็น่ะ ด้วยเจสาธุติดดาลัยเหยียดโยมนะสาธุไอ้คลังติดเหมือนเหยียดโยมอะโนโมเตเนียอะโนโมเตเนียอะโนโมเตเนียนั่งไอ้ปลื้มก็มาหงุดหงิดเหยียดนั่งละงมจังเต๋อเหยียดโยมคลาปลอมลวดได้ รำอ้อมาอ้อนนั่งลวกบานมาสตูทมได้เนี่ยเจี๋ยหลังถึงดังไม่ได้เราเย้สดับบานนี่ไม่บานเนี่ยปรู้เฮ้ปรู้ทำไมปรู้ปรู้ดังดับปรู้ปันเนี่ยโยนในโยสิกใดไออัดบานจังอะไรทำไมนั่งบรรทออปโทเตสนาดาวิปังครูเทเตียนเอานั่งก็ได้ปีเรื่องเซนาสนะเตียนนี่ มันนั่งอวดจำนวนธรรมะแต่ที่ถ้าเปรียบเทียบวัดช้างนั่งถือเลื่อนทอมให้เลื่อนมันเลื่อนประมาณแต่เหยียดผมให้ก็มือปีกราวเต้าท่านท่านเอาแต่ติดติดหายไปในเมืองเต็นเต้าเนื้อบุ่มเปียกบานเนื้อดะไตรโซเอาเวสัมอาดิยูเหยียดผมโครงสร้างเลื่อนเนี่ยก็ก็ต้องบานนะปัจจุบันเปรียบบุ่มเปียกบาน เวสัมอาณิยูเปรียบเฮนั่นแหละมันเจริญประมาณได้ทำไมเกิดทางแบบเมียนทวิกาไอ้กรบครั้นอาใบตะบุญชนามเตียนเนาะนั่นอะไรนั่นฝึกบานเจ็ดใบชนามเลยในเจ็ดใบชนามจังไปโจลไปให้ไปเฮฟองครูกระดาลนั่นได้ฟองครูทอมเยอะนั่นนั่นอาหาไปให้คือเรื่องก็อายืดเชียงติดตัวใหญ่จังก็เนี่ย ก็เป็นท้ายธรรมะจังจุ่มเรียมเหยียดโยมถ้าให้ไอ้บานปิธีบอลไปจอกใส่มาต้องเมียนมนุษย์เมาชราเมื่อไรตามเลยจีรถยนต์เมาบังนั่งมันจิตประมาณเต้ปีถนอมจีดเมานั่งช่างไงน่ะสามสับผมไปกับโลน่ะปีถนอมจีดเมาช่างไงก็เป็นท้ายเมียนมนุษย์เมาเหยียดโยมเมียนมนุษย์เมาไอ้เมาแต่งอัตมาติดอัตมาเลือกตีมวยเนี่ยเมาวัดสระชูนั่น นึกคางสมบูให้สรงกลบไรขันตีเมียนเชยอยู่นี่ก็แน่ยัดยมคลาแล้วโหดดอนเมียนเปียจะจามรามทานเรื่องไปเจาะคันในสีมานึกสำรับเนี่ยการฉน้ำช่องช่องฉน้ำคันเนี่ย
ừ từ ho từ chín năm đến chín năm một mấy sập đã sạ chấn đệ na để cắt chín năm một mấy nướng ớt ơi mau tê nâng ớt ơi mau tê vì chừng rai thoi thạ cái lô bị thề cái nông mà lông xây mà nó gạt ơi vô chân mà tiệt cái cọp tàu nâng đầm đòn nâng cái lái khla nâng đo bản năng từ tiệt nè chấn xu thật ta bịa nâng về về chỉ bịa bật vì chỉ bịa đó trầm trâu đại được tê chẳng ở nhiệt nhôm nâng tre rí cất từng óc nè chẳng tham bịa chả cha mà ram bịa cha bồ ran mà chấm nuôn nâng bên trâu tê nhiệt nhôm bên trâu bị đám rừng để miên ca chỉ chơi bịa nè mau nâng đời xa rừng che nhiệt nhôm đời xa cha cha chỉ non nốt chân đòn môn nâng cư thả ao tử miên bị thi bình cho khăn để xảy ma nâng cư thả nằm khăn tư ơ mập tê buôn phẩm nê ấy tâu ở ngặt chân mập tê nâng ngọt miên xo là nâu ấy xo đòi chân tới bị chết tệ bạch mòn bạch tê bạch cô bạch cập bay dân á nâng tâu ơ tâu ơ tử khăn mai gỡ tâu côn gỡ tâu dây gỡ tâu ta gỡ tâu đòi chân mà đâng chật khọt nê ná ở ba nơi chạm tê nâng có những gì tới thà ư cùng tư từng ọc nia vui nè na để cả năm cho mà năm và cho sự mà nâng nè nâng tấu đang chừng rai à em nữ giống với chào chào nâng chào tăng viên nông anh màu nâng à chào tỏ rồi hốt đào sập ngày nâng còn đâu tầm biên để chào chân diệt nâng à hay đọc mình ấy tới mà tè nâng về chọn mũi tử bị tiết chân năm mũi tử bị chồng cái này nó chồng nên năm đây bị cho khăn này xây mà nên chân chân tôi mà phúng sol buôn đập nè mà phây nè ấy chẳng đây nó mà diêm cô diêm cả bay diêm vai ở văn ấy chẳng chẳng bị đớm đây xa rương chẳng đây xa rương để màu bọn nước màu từng o mà tiết nó người chẳng bàn miến bị thá cùng từ bị cho xây má, bà sân bà nè ai nước cao ớt nam nó bị chông cái này nâng chẳng bán rương bích nó về mình mên chông tê nhật nhộm cánh để bía cha gọt này dê tớ đầm bấy ở miếng nè nâu chạm tê tại ở vì chẳng rai thoi thạ rồi đào thà bởi cái này rồi ở chương chú rô thlẹ nông bà lông xây má hơi nâng quạp cái này tháng về mên chẳng tê bà bột chìa mì chắc và ông trung sầm đai cho ba na tha sẽ đây xuống đây mùng quân về mình mến cả báo bị ngày rứ khai rứ có năm nâng tê tạm bết khẩn nạ na pe na ngày na năm na khai na ao để mình nuôi nâng thư lõ ngày nâng khai nâng năm nâng pe nâng cứ chia mùng quân sẽ đây xuống đây hai này khi nông chỉ dạy và rạch nó cứ bộ bốt chìa mình chắc nó bỏng xong đầy chân thả xong nạc hạt tăng xong mẹn kẻ lăng xong bộ phía tăng xong hợp thể tăng xong còn nâu xong mà hợp tao chắc xong dịch thăng bà mẹ cha rầy xong thế nế bề nà để xa tương lai bộ bật lọ đòi cài về trà chất bề nâng chú mô thả chìa nắc khát tài rực lọ chìa mong cô lọ chìa bê lưu xoang lọ chìa bê này à rôn riêng lọ chìa khả nạ lọ chìa diêm lọ bà đàm xịt đây tới gà lớ lớp bị rướng xây na sơn nạ tiền nâng tịch tới đây xa bành hà cảm nâng tiện tốn từ nâng rướng xây na sơn nạ rướng xây na sơn nạ tiền đến miền trần na nông ca sầm đai bỏ bộ bút chi mình cha sơn đây bị rướng an thì xong cả miền sơn đây hiểm pi thao và rạ vật thô để mòm toam chọt bàn du hay bỏng sầm đai bị ca ao rộp bỏ tại mà giang nâng bàn mau ở bọc cột mộc ấy nó cứ miên sầm đai thề cho nơi nông rương xây nhà sơn nạ nâng tầng o cơn nè thề nơi nông xây nhà sơn nạ tiền nâng tầng o thấy nơi nông vật à làm nhận dùng ma chân này dây pì rương à va nông phải thua nâng tham miên bảy tì mũi bột thề va bột à va cái lai tầm col à va xạ nó cứ cái lai tầm col tục đại bột thề nó cứ bột thề và bột thề năng ảo và xạ là cứ sầm đau đau xì na sẩn nã đây bột để bao là sạt năng miên cá cò xà là nó cứ tầm bay tầm co nơi bột bột bạ để mà năng chấn ca đại dương tầm co tục nở ru non và ông đồ pre vị hi ấy chị đào nấn cái dương ai để dây bàn thá chiếp bột thề và
Phật Thiệu Vã à Vã cư ti cả lai đây tầm co nơi của Phật Bà Đại Ma chỉ cả lai cổ rộp sạc ca rạ bù chì nâng thấy tì pi nó cứ tham mê Vã tham mê nâng à Vã xạ nâng cứ cả lai tầm co tục nơi Phật Thổ miên bàn nà lai miên bàn nà lai chỉ đàm nâng cứ thả cả lai nâng Phật Bà Rạ Sát co sang láng đầm bay tầm co tục nâng ai cả xa cần ti bị trai bị đọt bè ăn thà cả thà nâng sự phơi thua nề nề nó cứ thà cả lại nâng từ chi tham mê hoa hà nâng thấy tị bay nó cứ sang khe hoa sang khe nâng ảo hoa cả lại nơ tầm co rứa cò chia cả lại để quân nơ rụ bò bè sòng nâng đội nơ vật sạch chủ dân đi đội mình tan miền cột ấy trả nợ lại thì mở viên là vâng là vơi nơ song hàng chẳng cần lại là từ sang quân nạ sài nơ nâng cứ cần lại nâng tới chỉ sang khe và hai tới chỉ cần lại từ sang chẳng nơi nông ca co sang về về hè nơi chỉ xây nhà sơn nạ mình miền trâm tới chỉ put theo và thế cứ ai chặt tục tha chi cả lại tham mê vác cả bàn, bà sân bà dân đã cầm pi bà trai bệnh đỏ rư cờ sang khiêu vác bà phải hiệu khá nâng miên pi chọn chọn cọp nâng ai này đã bà sân ấy chân cuồng nâu xùm át mơ thai tòm ấy nâng cọp bàn các bạn thấy đại sầm khăn nó bề bề hè nó cứ đầm đầm bay bề bị khổ sang nơi nông vật Phật sát na dương đi lúc thuê nơi sang kẻ cam bờ miền ở bao sát tật cam miền ở bờ sam bờ tiề cam miền cái thân là cam ấy chỉ đam nó cứ thật tới thuê nơi nông bề bề hè nên nâng ban chỉ riêng đại chăm bách đại nhiệt nhôm Phật Bà Rạ Sát nâng nằm nia co sàng tổ bay prapra lui cả tràn rư cổ pe về li dạng du đôi chân này cái đấy còn nằm nia thư toàn thể ruồi bồn cái nè cái vấn đề ở đây đây sầm khăn sầm rạp Phật Bà Rạ Sát nó cứ dâng ban sầm rạch nâng sạch cái đấy trẻ ri rồi bọc nhom tha nó nè đôi ba sẽ ca vị sa kha để co sàng pre về hiệp bồ pe riem si na sơn na dạng sầm khăn nó nên niên miên sẽ đây trẻ rí đối tình nhiệt nhộm chẳng thật ta đó bê na bạn ạ thma anh nâng bạn thư tiên miên bà kênh sạch mọt lọ chùm bùa bà xăng chùm bùa phụ bút hay bê na bạn ạ thma anh bạn bà kênh chi vo hay bê na bạn ạ thma anh nâng bạn bà kênh sĩ na sở nạ đó bà xăng miên phụ bút chìa thịt bà đây bê na bạn ạ thma anh nâng bạn bà kênh nâu phê sĩ chìa năm kè rô nâng đó bà xăng cơ nè đào pel ca để co sang pre về hè rồi ra nơi nông bị thi chọn nưng và sẽ ca bị sa kha nưng sụp bay chật rì rì nhận nhôm sụp bay chật nè sẽ đây tre rì rồi bọc quạt nưng ban sụp rách đôi nhận nhôm nơi vật sạch chuột chẳng cơ thà không prang prang ở nà ở này đọc nằm chèn màu nưng cơ thà sụp rách ngày nè ai nâng sầm rạch rồi ra đây tre ri cật bờ man nằm mò nữa đôi ba sẽ ca bị sa kha chân chân này lui cả thôn thiên rồi hô đào ban sầm rạch rồi ra tới pe để về hay bật tẹt sân pre bị hiệp bay chung hay về nơi sena sena nâng phải tự chia rồi bỏ xong nâng cứ niên loạn mạn chân loạn mạn đây tre ri rồi bỏ nhom tha hô hai đôi ma lực lang chân tại đó là bên nào bạn đã tham gia sống rạch rồi tới khi trong cái đó lưu nâng nên bạn sống rạch ở hơi nên bạn sống rạch ở hơi bạn về bà kênh tổ xong ở hơi nên sống bài rì rì nè hãy thêm tiền pháp tư sống lạnh thà sống lạnh nên mà nè tiết úc rõ rõ nè ở miền thuần thiên này đối nên tìm hồi sống lạnh nâng ạ nà mô tình ý trị ọ chế thà nữ bôn rộ bọc nhóm phòng cho sầm lạnh nhưng có loạn mật lực đại thở xa thụ xa thụ xa thụ nên ấy